Kèng du'aaghina mantan sè kedua, Ustadz Dian Mukhlisin mandhâr ta' abinèya polè. Sè binè' Mbak Alvin, Alfia, Alfia, Alfiatin, ghi. Ustadzah Alfiatin Nuril Jannah mandhâr ta' alakèya polè. Lakè' sèttong, binè' sèttong sampè' matè. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, kotè. Cengngeng. Alakè nèka bisa dhâddhi ibâdâ, tan ghulâ ngabâlâ mon zaman mangkèn nèka rèng lakè' abinè nèka wajib, pon. Rèng binè' alakè wajib. Arapa? Karna mangkèn nèka zamanna zaman fitnah. Zamanna mangkèn nèka zaman maksiat. Mon zaman lambâ' rèng lakè' ta' abinè, aman mungkin. Mon lambâ' rèng binè' ta' alakè, mungkin aman. Adhu, mangkèn jhâ' makè ta' alakè ta' abinè, nèka rè mangkèn sè bahaya, Ka', rè, Ka'. Nèka sè bahaya mangkèn. Ghâlânon mangkèn jhâ' mokka' Facebook bhâi, kèng gheser ka attas, pokangnga ghâlâjhâr, Ka'. Ongghuwân. Makè HP ghulâ èlèbâdhi kèya. Kapan èbukka' HP, yâ la pokangnga ghâlâjhâr. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop labângnga kamar, sehingga Mangkèn nèka makè la ta' sanèka, jhâ' mangkèn nèka makè sè binè' bâdâ è Jakarta, sè lakè' bâdâ è Poco'an. Poco'an, ghi. Sè lakè' bâdâ è Poco'an, sè binè' bâdâ è Jakarta, bisa video call dâ' satèya, Bu. Kapan video call dâ' satèya makè la jhâu bisa apolong. Makè sè binè' è Jakarta, sè lakè' è Poco'an, mowa atemmo mowa mangkèn, Bu. Makè jhâu bisa atemmo mowa, ta' mon lambâ' pala ta' apolong, aman ta' amaksiat. Mangkèn makè la apèsa bisa amaksiat. Jhâ' atemmo mowa. Iyâ, mon karo mowana sè èkatèla', mon lè'èrra paddhâng sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpapaddhâng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Allazi ahalla lana nikaha wa harrama sifah. Fassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kiai Haji Fahrur Razi, S.Pd.I., M.A.P. Ajunan Kiai Haji Mas-Sakib bin Kiai Haji Mahfud Abdul Hannan. Bân sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè hadir. Nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ta' kalèp ajunan Kè Mudhar selaku pangondhâng, Sohibul Farah was Surur, ghi ka'dinto Bapa' Baidawi. Sè kasempadhân mangkèn maseppo pottraèpon antara Ustadzah Alfiyatin Nuril Jannah sareng raka tercintaèpon Al Ustadz Dian Mukhlisin. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ ajunan sa'at mangkèn bi' Allah ètakdir apolong alèngghi, apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â ajunan terros èparèngè kasehadhân. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn alako to'at, samoghâ'â èparèngè istiqomah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'addhâ. Amin. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Operator, nyo'on ebbas èkorangè. Ihu nyo'on patadâ'. Efek ihu cek, cek low. Ah, saè. Ah, kan jellasan sanèka ghi, lètèyar sowara ghulâ. Ah, tor sakalangkong, mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Ayo, ghellâ', amin, dâ', Ibu. Paya èko. Wè nyo'onnaghi maso' sowarghâ paya. Ya arapa, Bu? Bapak Ibu hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hokom marèng lakè' abinè nèka hokom asal, hokom asal, lho. Hokom asal nèka mubah. Dhâddhi, ya ta' wajib, ya ta' sonnat, ya ta' makro, tapè mubah, ollè. Rèng lakè' nèka abinè, èngghi ta' abinè, èngghi. Itu hukum asal. Lalu dhâri hokom asal nèka ongghâ dhâddhi sonnat. Rèng lakè' èsonnattaghi abinè. Bilâ? Mon orèng lakè' nèka la andi' pangaterro onto' akaluwarga, andi' obâng onto' ghâbây mas kabin, andi' obâng onto' nafako saarè samalem, nèka pas aobâ sonnat. Dhâri sonnat pas dhâddhi wajib. Bilâ nèka? Mon bâdâ rèng lakè' bisa akabin, la akarep onto' akabin, mon ta' akabin para rabu ngalako kalakowan ma'siyat. Sementara abâ' mampu jhâ' abinè andi' biaya, kèng ta' akabin. Sementara ketika ta' akabin alako ma'siyat bân rèng binè' laèn, pas pagghun ta' akabin. Nèka wajib abinè ampon. Mon hokom asalla, mobâ para rabu. Abinè èngghi ta' abinè èngghi, kan bâdâ biyasana rèng lakè' sampè' towa ta' abinè, ta' èngghi? Nèka ta' napa, secara hokom nèka ta' napa. Kèng coma mon ghulâ bâk semmo ghetton, mè' bâdâ rèng lakè' bujang soro abinè ta' endâ', jhâ' ghulâ sè andi' binè terro abinèya polè. Ngakopa'. Hahaha, iko. Iyâ, bânnè karo ghulâ makè lakèna sampèyan padâ, jhâ' kèng tako' ka sampèyan. Apa? Coba, coba, mon dâ-padâ kèng soro, Ka'. Umpama sampèyan bi' sè binè' èbâghi binè polè, abinèya polè. Ngèdhing kakè, yu. Umpama lakèna sampèyan ghellem abinè polè, bi' sampèyan èbâghi. Apa enjâ', iko? Hah? Arapa jhâ' ta' lowang, Bu? Berarti empèyan ta' setuju mon rèng lakè' binè duwâ'? Ta' setuju? Pengumuman, rèng binè' patemmon, patemmon kanto ghi. Apa tanggul, tanggul? Nah, iyâ, mara ghâllu ghi dhingngaghi. Napa kanto nyaman? Poco'an. Nah, poco'an. Berarti rèng binè' poco'an. Sampèyan ta' setuju mon rèng lakè' binè polè? Ta' setuju? Ta' setuju? Matoro' arèng binè' poco'an. Mon sampèyan ta' setuju mon rèng lakè' abinè polè, ta' langkong ghi mon lakèna tatangghâna jhâ' ampo pun tilpun. Ella jhâ' akopa'. Mon kan dhâreng lakè' binè polè, empèyan ta' endâ', anèng lakèna orèng ètelpon èpaghemmet. Èbâlâi ghi' alabân. Èbâlâi ghi' alabân. Jhâ' pon-telponan rapa mon lakèna orèng. Ghi' nyambit. Jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' sè lakè' nelpon kaadâ'. Makè sè lakè' nelpon kaadâ', mon la andi' binè, jhâ' lajânè, yu. Pakerras rowa mon lakè' nelpon. "Lè', bârâs, Lè'." "Bârâs, bilâ engko' sè ghilâ." Padâ iyâ. "Ma' Lè' ta' lebur nelpon, pas jân malèca' empèyan." "Ih, kamu lama. Aku," jhâ' akopa' grupna kakè rèya. "Akunya kangen, tau." Pakerras, èdingngaghi, mon la temmo sè andi' binè, mon nelpon kan pakerras. "Ka', jhâ' pon-telponan, la ngala' ember kakè, ko'. La andi' binè, andi' ana' ghi' pon-telponan." "Iyâ, Lè', ko' makè andi' binè, jhâ' rèngan acella' sambi akaca, ngala' odheng è lempetthè, mon mella' paddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè." Jâwâb empèyan, "Sapora, Ka', malèghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât Poco'an, ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna atè'-dântè'an, dhu." Wah, ko'. Oh, sapa ghellâ' dâ' iyâ budhu? Paya èko. Mon èbâlâi paya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng du'aaghina mantan sè kaduwâ, Ustad Dian Mukhlisin mandhâr ta' abinèya polè. Sè binè' Mbak Alvin, Alfia, Alfia, Alfiatin, ghi. Ustadzah Alfiatin Nuril Jannah mandhâr ta' alakèya polè. Lakè' sèttong, binè' sèttong sampè' matè. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, kotè. Cengngeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi akabin nèka para rabu, dhâri hokom asal sè mubah, kalau sudah mencukupi syarat bisa berubah jadi sunnat, pas dhâddhi ghânjhârân. Dhâri sunnat bisa aobâ ka wajib, dhâddhi kalakowan fardhu. Dhâddhi akabin nèka ibadah para rabu, karena fardhu pon wajib. Ketika ta' abinè pas alako ma'siyat, wajib hokomma abinè. Maka kalakowan wajib nèka mon èkalako ollè ghânjhârân, mon ètinggal dhâddhi. Dhâddhi akabin nèka ibadah para rabu. Alakè nèka bisa dhâddhi ibadah, tan ghulâ ngabâlâ mon zaman mangkèn nèka rèng lakè abinè nèka wajib pon, rèng binè alakè wajib. Arapa? Karena mangkèn nèka zamanna zaman fitnah. Zamanna mangkèn nèka zaman ma'siyat. Mon zaman lambâ' rèng lakè ta' abinè, aman mungkin. Mon lambâ' rèng binè ta' alakè, mungkin aman. Adhu, mangkèn jhâ' makè ta' alakè ta' abinè, nèka rè mangkèn sè bahaya, Ka', rè, Ka'. Nèka sè bahaya mangkèn. Ghâlânon mangkèn jhâ' mokka' Facebook bhâi, kèng ghèsèr ka attas, pokangnga ghâlâjhâr, Ka'. Ongghuwân. Makè HP ghulâ èlèbâdhi kèya. Kapan èbukka' HP, yâ la pokangnga ghâlâjhâr. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop labângnga kamar, sehingga Boh. Mangkèn nèka makè la ta' sanèka, jhâ' mangkèn nèka makè sè binè' bâdâ è Jakarta, sè lakè' bâdâ è Poco'an. Poco'an, ghi. Sè lakè' bâdâ è Poco'an, sè binè' bâdâ è Jakarta, bisa video call dâ' satèya, Bu. Kapan video call dâ' satèya makè la jhâu bisa apolong. Makè sè binè' è Jakarta, sè lakè' è Poco'an, mowa atemmo mowa mangkèn, Bu. Makè jhâu bisa atemmo mowa, ta' mon lambâ' pala ta' apolong, aman ta' ama'siyat. Mangkèn makè la apèsa bisa ama'siyat. Jhâ' atemmo mowa. Iyâ, mon karo mowana sè èkatèla', mon lè'èrra paddhâng sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpapaddhâng. Zamanna mangkèn. Mon zamanna lambâ' sampèyan, ghâlânon. Mon zamanna emba nèka lambâ' dâ' car-pacaran. Ghulâ carètaè bi' emba poseppon. Lambâ' jâ' song manossa dâ'. Yâ, kan kènè' ngaghi ghâllu, yu. Apa kan èngghi kan mon emba lambâ' nèka cèpon bânnè car-pacaran. Acarèta. Bânnè, na'. Mon lambâ' yâ adâ' rè. Pora la. Arapa kakè yu mè' cè' dhâjâna. Mara kèdingngaghi ghâllu. Paya polè ko' la. Pidato tadâ' satengnga jam la paya tello kalè ko'. Ko' molèya bâ tèmbhâng paya ko'. Apa? Adhu, ma' tao sè alèrèk. Apana sè alèrèk, Bi'? Sè abâlâut apana ko'? Mon ngoca' mata, pentong bi' ko'. Apana ko' sè alèrèk? Apa ètampanana ko'? Allahumma sholli ala Muhammad. Lè' zaman emba lambâ' nèka kan para rabu adâ' car-pacaran. Sè bâdâ nèka èjhudhuwaghi, pala ca'na rèng towa cocok, cocok. Ca'na rèng towa beccè', beccè'. Ca'na rèng towa bhâghus, bhâghus. Kan sanèka lambâ' ghi. Zamanna sampèyan ghi' ngodâ lambâ' taon 90. Kaulâ ghi' nyapo, jhâ' kaulâ kalahiran taon 88. Saya lahir tahun 88, 1988. Dhâddhi mangkèn kaulâ omor 17 taon kan kaulâ mangkèn. Lho, jhâ' lahir 88 kan 17 taon. Bunto'nga ko'. Lè ma' tao ka buntong tao è dimma kakè, Bu'? Paya poco'an, rè. Èngghi polè 17 pas bunto'nga ko'. Rèken bunto' nganyar tombu, dâ' iyâ. Coba, coba. Zaman taon 90 sampèyan lambâ' ghi' ngodâ, ghu bâdâ car-pacaran. Maghi bâdâ lambâ' ta' kèra rat-soradhân, ghi. Lho, amon temmon, Ka', rat-soradhân. To the point, langsung saja dia, no. Satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya. È budi, pas bâdâ bacaan, 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat, surat ini harus. Nah, pelaku tersangka, ya, apal kabbhi. Sebelum èbâlessaghi, pas èkolpet empa', tampè' katopa', pas èmènnya' Spalding, ro. Mandom, mandom. Ro, om. Dhu, mon èbâghi arè Sennèn, aghâr sè Salasa'a. Aghâr ka jawabanna. Nèka makè asoradhân lo' amon temmon lambâ', Ka'. Lah, sè maghi soratta, bâdâ tokang maghina. Ca'na mangkèn ma' jomblang, ca'na rèng lambâ' bu'-embu'ân, kan? Kan bâdâ bu'-embu'ânna, kan, ghi? Iyâ, bâli rojhâk ro la ghellem. Bu'-embu'ân. Ongghu lambâ' nè. Alhamdulillah, car-pacaran 2 taon ghu ngabin pacar, jhâ' rèngan ngabin bu'-embu'ânna, jiyâ. Bânnya' bu'-embu'ân sè èkolè kabin, kan? Wo, dâ' iyâ, jân. Karena selalu bersama, akhirnya timbul perasaan cinta, ya, kok. Ta' acar-pacaran. Nèka taon 90, maso' taon 2000, molaè bâdâ HP pon. Tapè HP-na ghi' HP Nokia, nga' tong-pentongnga mosseng bungkol. Apa tanggi? Mon SMS ro mon terro gratis, nèka SMS 10 ghâllu. Marè SMS 10 bighi' pas gratis 25, ke operator lain 75, sesama Telkomsel, dâ' iyâ, ro? Kapan SMS binè' pas ngoca', "Jangan dibalas, ini SMS terakhir aku." Sè dâ' iyâ, ro? Sapa ngoca' pengalaman, yâ, Deng? Sapa ngoca' pengalaman? Ta' langkong, pamolèyaghi kaadâ', yâ. Banser, dimma banser? Kalambhi potè jakèt celleng pamolè kaadâ'. Ka', ngono. Engko' èkabâlâ pengalaman. Jhâ' sa'-kasa' kan bânnya' ngorèng rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa kan èngghi kan? Jhâ' mon Ngèrèm ghâmbhâr palèng eppol karo ngèrèm ghâmbhâr kembhâng, ro. Ajâ mon èkèrèm rebbhu, satos sè dâpa'. Karè nolès, karè nolès bânnya', pas maso' saparo, sabâgiyân tek hilang. Allah, cè' mellassa ongghu makè la ama'siyat bi' zaman taon 2000 rè. Mon nelpon para rabu, adântè' kol 12 malem. Gratis. Sala sè nelpon lagi naè' ka bungkana pao. Arapa? Sinyal tadâ'. Allah. Kapan nelpon la satengnga jam? Cennot, cennot. Baterai ta' kowat. Akhirnya terpaksa nelpon sambi ècasaghi. Kapan ètelpon sambi ècasaghi la satengnga jam, ghu ta' pas bateraianna malendhung è budi, ro. Malebbhu. Allah, taon 2000 nè lambâ' mon car-pacaran pon-telponan, HP-na sè ngandhung, Bu. Mon satèya pon-telponan. Orèngnga HP-na aman, orèngnga. Oh, ma'assalama, Kiai. Fi amanillah. Nah, terros, Bu, la toro' bunte' engko' dina'aghi, la. Wah, atolè kabbhi mon nemmo sè potèyan dâ' iyâ rèng dinna', la. Ella padâ engko' bâdâ è attas. Kapan sè ghântengan ghubâr, pas atolè dâgâ potongnga lè'èr, jâ. Pas dina'aghi, nyèko ta' andi' perasaan. Sakitnya tuh di Adhu, ètoghuna sampè' ghu-lagghu, èko. Ghulâ soro ceramah sampè' ghu-lagghu. Èrèken bhâbhurung ko' bi' embi'. Allah, samalem èro jhâ' tèdung sakalè, Ka'. Sapa andi' binè konè' kadâ' rè, Ka'? Wah, ceramah ro sampè' ghi' lagghu. Apa kèng nyagghu wek-kuwek engko' bi'? Nyagghu karo è pocoghân sè malem Jum'at. Jhâ' makè è Bhângkalan padâ malem Jum'at satèya. Prèi ngallu èko. Enjâ'. Ghulâ tello arè ta' molè, yu. Ngalapaya pa' kalè, la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, è bâdâ emma' berkat jâ la. Ah, mè' la nemmo abâi. Ah, è bâ' ka dâlem polè. Ah, ta' la molè ètong rè. Ah, na' mènta alè' ngarana. Oh, enjâ' kè ngallè kè bâbâ. Ghu teppa' karè ngapa dinna' rè mè' cè' dinna', Ka'? Enjâ', insaf kok. Saya sekarang anak baik-baik. Enjâ', lo enjâ' kok. Ngator deh. Berkat sèra nèka? Berkat ghulâ. Oh, iyâ la molè kok mon berkat la keluar. Ya mon berkat la keluar. Oh, jhâ' sè èdântè' rèya. Ghulâ mangkèn, Bu, padâ laguna acarana acara molodhân, ghulâ alagu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, mataharinya dunia. Memang molodhân yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya. Mon acarana acara haul, kaulâ nyanyi, "Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, sebujur tubuh akan menggigil, sebujur badan kan kedinginan." Mon cara haul, mon cara mantan, "Mantan anyar jhâ' tanya'aghi. Senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu' jâgâ ghi-paghi. Obu' becca ilmina." Mon mantan laju jhâ' padhâ'aghi. Makè lem Jum'at dhu ta' ghi-mangghi. Lagghu' ghi' lagghu' jâgâ dhi-budhi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kopi. Dâmma mantan mè' èlang rè, Ka'? Hah? Sè kamma mantanna? Mantan lakè' engghâ, Ma? Oh, abolong. Tèdung kaadâ' padâ kala. Nèka sè akad lè bârâmpa arè nèka? Pernah? Ollè bârâmpa bulân? Hah? Ollè 20 arè? Ollè 20 arè? Berarti, la paya polè, Bi'. Pon, dân kaulâ madâpa'a ka mantan sè kaduwâ, Ustadzah Alfiatin Nuril Jannah sareng Ustadz Dian Muhlisin. Kèdingngaghi, Lè', kaulâ mangkèn ngabâlâ ka sampèyan, mon sè laju nèka la alèm nèka, pon, la alèm. Anèka sè akabin la ollè bâdâ sè 20 taon, bâdâ sè la ollè 40 taon, bâdâ sè ollè 10 taon. Sampèyan sè mantan anyar, Lè', sampèyan panggilan sèra sè lakè'? Sèra panggilla? Muhlis. Sè binè' panggilla sèra? Alfi. Lè' Alfi bân Lè' Muhlis, kèdingngaghi. Kaulâ mangkèn madâpa'a ka sampèyan, nèka jhughân èamallaghi bi' sè mantan laju padâ. Otabâ sè bujang sè akabina amallaghi. Kaulâ setiap acara perkawinan madâpa' duwâ' parkara. Mon duwâ' nèka èkalako bi' sampèyan, insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, ca' ongghu pentong bi' ko' marèn. Èduwâ'aghi dâ' iyâ sè lakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatikan, perhatikan. Lè' Muhlis sareng Lè' Alfi. Perhatikan. Orèng akabin nèka, Lè', mon terro saya duwâ' nèka. Duwâ' nèka kalako. Apa napa sebab? Karna orèng akaluwarga nèka para rabu. Kaulâ bân sampèyan mon nèngalè rèng lakè' bân rèng binè' anyar akabin, sè lakè' nyetir sepèda, sè binè' aghunjhing pas negghu' ka pokangnga. Sapa sè ta' lebura? Napa-napa polè sè bujang sè ta' lebura? Jhâ' makè sè la malè akaluwarga jhâlingngaghi pagghun lebur, ta' ènggi? Padâ bân nèngalè ghâmbhârrâ ghunong dâri jhâuna. Sampèyan lambâ' ketika asakola, pas èsoro aghâmbhâr ghunong. Ko' ta' ghâmbhârrâ ghunong duwâ', èbèrri'in arè nga' tengnga nèro. Kenapa kok pegunungan? Sampèyan mon soro aghâmbhâr, pastè ghâmbhâr ghunong. Karena gunung itu begitu indah tampak dari jauh. Sementara para rabu, orèng sè maso' ka dâlem ghunong, ternyata keindahan itu tidak sebagaimana tampak dari jauh. Ghunong nèka mon dâri jhâu nèka jhelling cè' lebur. Kèng sèra sè maso' ka dâlem ghunong nèka ternyata è dâlem bâdâ bârâkayya. Bâdâ olarra. Adhu, ta' mabbu kok ka dhiyâ, rè. Angkat tangan. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâgi entar, rè, bahaya, rè, Ka'. Lha, mangkana orèng akabin nèka kan bi' ulama èkabâlâ al-arusain karakibis safinah. Orèng akabin nèka padâ bân rèng nompa' kapal, para rabu. Aghellâ'. Maksodda bânnè bâlânjhâl-ghunjhâlân bânnè. Coba, coba, sanèka nèka, lho. Kenapa kok orang menikah itu diibaratkan orang yang menaiki perahu? Coba. Orèng nèka mon nompa'a kapal, mon bâdâ mantan sè kaduwâ mon nompa'a kapal, mon ghi' ta' ètompa' kapal, yo, pèkkèranna ghâjâ, "Abu, paghubân sennengnga dhâggi' mon la kapal berangkat, dâpa' ka tengnga melihat pemandangan." bisa melihat matahari terbit dan matahari tenggelam di air dengan pesona yang sangat indah dan menawan. Ketika sè kaduwâ' nompa'a kapal, pèkkèrra ka'dinto ghâjâ' bân bhunga, abâjângaghi èpoko bân sennengnga saampon dhâggi' mangkat ka kapal. Saamponna naè' kapal, kapal ampon mangkat. Ketika naè' ka kapal, èterraghi bi' tan-tarètanna, èghibâ kabbhi bi' la-bhâlâna, ngater kabbhi ka tatangghâna. Ongghâ'â ka attas kapal, attassa ta' osa ngèbâ dhibi', bâdâ sè nèngtèngngaghi, bâdâ sè ngater. Dâpa' ka attas kapal, ajhelling kabbhi è bâbâ, tatangghâ bân tarètanna padâ ngater di attas. Dadah. Kapalla mangkat para rabu, angèn santa'. Kapan angèn santa', omba' rajâ. Kapan omba' rajâ, kapalla molaè aghuli la'na. Ah, sè nompa' kapal ta' la molaè mabu'. Sè lakè' pas ngoca' ka sè binè', "Lè', ko' macem mabu', pècèthaghi cèthak." Sè binè' nyambit, "Kakè mabu' engko' tompessa ko'." Lè kan èngghi. Ternyata yang dari tadi dianggap dhâggi' kapan dâpa' ka tengnga nèka senneng, pan dâpa' ka tengnga jembhâr, pan dâpa' ka tengnga indah. Ternyata setelah dilaksanakan, setelah dikerjakan, kadang-kadang tidak sesuai dengan ekspektasi para rabu. Mangkana ghulâ madâpa' kalè. Nèka mantan sè ghi' anyar. Ketahuilah, sadhâjâ rèng akabin nèka andi' masalah, Lè'. Sampèyan dhi' adâ' kodhu siap molaè mangkèn. Mon sampèyan ta' siap dâri mangkèn, betapa banyak perceraian ketika perkawinan masih seumur jagung. Apa napa? Dâri adâ' sè èbâjângaghi coma bhunga, coma senneng, ternyata sampon apolong essèna akabin bânnè coma bhunga bân senneng, tapè ternyata bâdâ permasalahan, bâdâ problem, bâdâ tokar, bâdâ kata'cocokan. Sè mon terkadang ta' bisa ditanggapi, ta' bisa diselesaikan secara dewasa, bânnya' perkawinan ka'dinto terkadang ghi' sataon ampon atellak, 2 taon ampon apèsa, bahkan andi' ana'-ana' ampon ta' bisa nyambhât bapa' bân embu' kalabân apolong karna rèng towana ampon apèsa. Bânnya' napa ta' bânnya'? Mangkana kèdingngaghi, pèrengngaghi. Ghi, Lè' Muhlis bân Lè' Alfi. Nèka, Lè'. Rèng akabin nèka sadhâjâ andi' masalah, Lè'. Nèka, nè. Kan moka-moka bermasalah kabbhi nèka. Lè', bâdâ rèng akabin ta' atokar? Bâdâ rèng lakè binè ta' atokar? Nèka mungkin mon sè ghi' anyar nèka ta' kèra-mèkkèr atokar, ta' kèra-mèkkèr ta' cocok. Karna ghi' anyar, jhâ' laghi anyar nèka. Ca'èpon pepatah, "Bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa." Ajiyâ, ghulâ lo' toman terasa. Mon ca'èpon imam, "Bila cinta lengket begini, batu bata terasa roti." Ko'? Ancor pèssèna tellor, tekkor pèssèna tellor. Apapun yang kau minta, kan selalu tersedia. Dâi. Jangankan cuma harta, mati pun aku rela. Iyâ, mon ghi' anyar. Mon ghi' mantan anyar nèka sè binè' ka jeddhing apa rabu. Dâpa' ka adâ'na jeddhing tapakpak ka bâto. Sè lakè' ghighir ka bâtona. Enjâ' bâto rè kakè ngambâ' è dinna' ètemmo rèng lèbât. Bâto kalèro. Coba andi' ana' duwâ' ollè 3 taon sè akabin. Sè binè' mènta ater. Mènta ater, Ka'. Dimma, kana'? Entar ka jeddhing. Dhâplokè ngarè'-kèrè'. Tako', Ka', bâdâ rèng matè anyar tako' bi' jhârângkong. Nyambit sè lakè'. Mangkat, mangkat, mangkat. Palè bheddhung jhârângkong kala akarèna marèna. Adâ' sè binè' berka' ding-tadhudingan, dâpa' ka adâ'na jeddhing ghu ta' tapakpak ka bâto sè ghellâ', grabak èko. Arapa, Lè'? Labu tapakpak ka bâto, Ka'. Ta' mella' bikinna matana lèbât bân arè bisa abu. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Lè' Muhlis, kèdingngaghi. Akabin nèka ta' anyar tok bâdâ lajuna. Dhâddhi, mon sampèyan dhi' adâ' nèka ampon siap, ketika ghu'-lagghu' mangghi masalah sampèyan ta' takerjhât. Mon dhi' adâ' sampèyan ampon paham, tang binè manossa pastè bânnya' salana. Sè binè' molaè mangkèn siap, tang lakè orèng pastè bânnya' kalèrona. Kalau sudah siap dari awal, maka ketika mangghi kakalèrowan, mangghi kata'cocokan ghu'-lagghu' atèna sampèyan siap, karena dari awal sampèyan ampon sudah menyadari bahwa itu akan terjadi. Jelas? Paham? Tèngghu nè mantan-mantan laju kabbhi, Lè'. Wah, iko. Apa tangki, Bu? Bener, bener. Maka, dhân ghulâ nyango'na duwâ' ka sampèyan, Lè'. Sèttong, rèng akabin nèka mon terro sennengnga, bânnè sè ta' atokar, adâ' rèng lakè binè ta' atokar. Justru rèng lakè binè atokar nèka normal. Sè ta' normal nèka mon bâdâ rèng lakè binè ta' atokar. Kaènga'è, Lè'. Dhâddhi rèng lakè binè nèka sè normal mon ta' atokar sakalè ta' normal. Mon è kanto pas bâdâ rèng lakè binè, sataon ta' atokar, 2 taon ta' atokar, 3 taon ta' atokar, 4 taon ta' atokar, haram kèng buwi kabbhi, jâ. È dimma bâdâ rèng lakè binè ta' atokar, Ka'? Ghâlânon, mè' kalompo' ghulâ bân sampèyan, nyaè bân kèyaè atokar. Kèng coma ta' ètemmo bi' sampèyan nyaè bân kèyaè sè atokar. Arapa? Karna nyaè mon atokar bân kèyaè è lowar èpamarè ka dâlem roma. Ghulâ bân sampèyan mon atokar è roma acerrèng ka tanèya. Tellak! Tellak! Ma' tao, ma' tao. Mangkana mon ta' tao, ta' èonjhâng dâ' enna', yu. Hah? Oh, iya. Sampè' kol bârâmpa? Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. La tèngghu mon kol 12 ko' ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa. Abâ' jhâ' kèng kan jhâm ko', yu. Tèngghu mon kol 12. Ko' ta' jhârum lanjhâng persis bâdâ è attassa. Perhatikan, Lè' Muhlis bân Lè' Alfi. Dhâddhi, keluargana sadhâjâ andi' masalah, Lè'. Tidak ada keluarga yang tanpa masalah. Maka siapkan dari awal. Sampèyan molaè mangkèn kodhu sadar, jhâ' binèna sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal sala. Lè' Alfi jhughân sadar, lakèna sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ kalèrona. Mon dhiyâ ampon siap mental, insyaallah ta' takerjhât sampèyan. Paham? Padâ bân orèng ajhâlân è tanèyan nèka. Orèng sè siap bân sè ta' siap nèka laèn, Ka'. Ghulâ adhep bârâ' nèka. Adhep lao'. Nè. Nèka berarti tèmor. Padâna bân orèng ajhâlân ka tèmor kanto nè. È bun tèmor bâdâ lobâng. Pettong acalèmotan matè lampu, ajhâlân sampèyan. È kassa bâdâ lobâng. Orèng sè sadar jhâ' è bun tèmor nèka bâdâ lobâng, ajhâlân nèka pagghun tè-ngatè. Karna tao jhâ' è adâ' bâdâ lobâng, sambi ghâ'-raghâ'ân. Kapan tageppok ka lobâng, ta' kèra ngejjhit, jhâ' bâ' lakar la siap. Maka kapan tageppok ka lobâng, pas ngoca', "Yâ jhâ' lakar lobâng rèya sè èdân." Bâh, è tanèyan, è tanèyan. Yâ wis, bânnè lobâng, bânnè lobâng. Ijâ bâdâ iyâ kakè yu mon èbâlâ yu, bâh mandhâman. Lah, orèng mon ta' sadar jhâ' bâdâ lobâng para rabu. Matè lampu petteng, ajhâlân maghâncang. Pan teppa' ka lobâng tabhârângka' labu napa ta' labu? Labu, karna ta' siap jhâ' bâdâ lobâng, ta' tao jhâ' bâdâ lobâng. Mangkana ghulâ ngabâlâ kandhâ ka mantan. Perkawinan itu isinya tidak hanya bahagia, tetapi ada masalah. Mon dhiyâ ampon siap, ketika tapangghi kalabân masalah ta' kèra ngejjhit ghu'-lagghu', karna dhiyâ ampon siap. Bâdâ lobâng è bun tèmor, makè lampu petteng makè ta' èkatèla, ajhâlân pagghun tè-ngatè, karna sadar jhâ' è adâ' bâdâ lobâng. Tapangghi ka lobâng, jhâ' lakar lobâng, rè sè tè'-dântè' bâ ghellâ'. Iyâ, maksodda kan sè tè-ngatè. Adhu, ka. Wah, sala. Yâ wis, bânnè lobâng, bânnè lobâng, bâto, bâto. Lobâng kalèro. È bun tèmor bâdâ bâto. Orèng sè ta' sadar jhâ' bâdâ bâto, ajhâlân maghâncang, teppa' ka bâto, tapakpak napa ta' tapakpak? Labu napa ta' labu? Sakè' napa ta' sakè'? Kèng orèng sè siap sadar jhâ' è bun tèmor bâdâ bâto, ajhâlân pas tennang-tennang. Matè lampu petteng. Karna ta' sadar è tèmor bâdâ bâto, dhâggi' tako' teppa' ka bâto. Kapan teppa' ka bâto? Eh, mè' ghârrâ apa rè? Eh, bâto! La torot, ka. La ta' bettah cara Madinah, rè. Pon. Duwâ', Lè'. Kèdingngaghi. Lè' Muhlis bân Lè' Alfi duwâ'. Sè partama, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Fa in karihtumuhunna," mon sampèyan la mangghi sèpat sè ta' èkacocogi ghu'-lagghu', bâdâ sèpatta Lè' Alfi sè ta' cocok ka Lè' Mukhlis, bâdâ sèpatta Lè' Mukhlis ta' cocok ka Lè' Alfi, maka sahabat Ibnu Abbas è dâlem nafsèrra ayat ka'dinto pas adhâbu, "Fasbiru," tadâ' polè tambâna ta' cocok kecuali sabbhâr. Maka partama sampèyan kasango, sabbhâr è atèna sampèyan. Siap. Lè' Mukhlis, siap sabbhâr. Lè' Alfi, siap sabbhâr. Karo, adâ' polè tambâna karo sabbhâr. Maka, nèka bâdâ jimat, Lè'. Bi' empèyan dhâggi' nyarè kertas kosong, tolès è bâng-labângnga kamar empèyan. Empèyan ngala' wudu ghâllu, bhâjâng hajat duwâ' raka'at, nyarè kertas kosong, pas sabâ' è bâng-labângnga, pas tolès. Nèka jimat orèng akabin nèka. Tolès bân spidol rajâ, ejjim, ekkap, ejjim. Jhâbâri fathah kabbhi, ja, ka, ja. Eh, torè. Sampèyan sè akabin la ollèya 30 taon, mè' ta' atellak, ghu ta' karo kèng èjâ-kajâ kan ghi, Bu? Kan kèng èjâ-kajâ kan ghi? Adâ' polè, Ka', tambâna karo èjâ-kajâ. Nemmo sè cocok, è dimma bâdâ rèng lakè binè cocok? Iyâ, mon ghi' ollè 3 bulân cocok kabbhi, cangghellâ jhâ' makè kento' ngabuna engka. Mon omor 3 bulân adâ' ta' cocok ka para rabu. Kèng mon la andi' ana' duwâ' ètemmo dâggi' jhâ' cocok ta' cocok. Adâ' rèng cocok rèng lakè binè nèka. Sè bâdâ kèng napa? Mapolong bhârâng ta' cocok, èjâ-kajâ makè ta' cocok. Bâ ta' kèng èjâ-kajâ kan ghi? Abâ mon ta' èjâ-kajâ makè Kholil Yasin bâlâmbâ' sè atellak, Bu. Arapa kabbhi andi' masalah? Makè sampèyan mon ta' èjâ-kajâ, mayu. Mon ta' bâlâmbâ' la atellak. Tapè sampèyan èjâ-kajâ, èpasabbhâr, lebbi la andi' ana', panatokar bân sè lakè', bânnè molè, tapè ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak." Maso' paèko-èko. Paham, paham, Lè' Muhlis? Paham, Lè' Alfi? Sèttong, Lè'. Kaènga'è dhâbuna ghulâ nèka, bahwa ada problem setiap masalah. Bânnè coma masalana sampèyan sakalowarga, sadhâjâ nèka andi' masalah. Kèng mon sampèyan jhâ' ampon siap ghu'-lagghu' sampèyan ta' ngertè-ngerjhât. Maka ketika masalah nèka dâteng, sèttong tambâna. Jhung sabbhârân, jhung leggâ'ân atè, jhung lapangan atè, jhung rajâ'ân atè. Mon la jhung rajâ'ân atè, jhung leggâ'ân atè, jhung lapangan atè, insyaallah masalah nèka bhâkal bisa èatasi kalabân dhâmmang. Insyaallah masalah nèka ta' kèra dhâddhi masalah ka sampèyan. Jelas? Dulu ada seorang santri sowan kepada kiai. Bâdâ sèttong santrè cabis ka kiai. "Kiai, dân ghulâ nèka akabin ollè 5 taon, Kiai. Ta' nemmo bhunga sakalè, Kiai. Karo 3 bulân ètto dâ'-adâ'na sè bhunga, marè nèka ta' nemmo bhunga sakalè. Tokar, dho, masalah rajâ kènè'." Kiyaèna pas adhâbu sanèka, "Cong, kakè mon terro taowa ka jawabanna partanya'anna kakè, jè. Karoma lagghu' kakè ngèbâ bujâ saplastik." Karoma ngèbâ bujâ saplastik, kalagghu'na santrè nèka entar ka dâlemma kiyaè ngèbâ bujâ saplastik para rabu. Saamponna ngèbâ bujâ saplastik, kiyaèna pas ngajhâk, "Mayu kakè noro' engko' ka pèngghir songay, mayu." Noro' sè santrè nèka noro' kiyaèna ka pèngghir songay. Kiyaè nèka pas ngèbâ gellas. Saamponna ngèbâ gellas para rabu, pas ngala' aèng dâri songay nèka, sagellas. Pas makon kiyaèna, "Coba, Cong, ngala'aghi bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas rè." Akhèrra santrèna ngala' bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas. Gellas marè èberri'in bujâ saperghem, pas bi' kiyaèna soro ènom. "Coba, gellas sè marè èberri' bujâ jâ' ènom bi' kakè, Cong." "Èngghi, Kiyaè." "Yâ, ènom." Nèka kèng conto. Conto. "Ènom polè, Cong." "Èngghi, Kiyaè." "Adâ' teh pucuk, Cong?" "Adâ', Kiyaè, bâdâ." Bâjâ, nèka kiyaè sè tanya ka santrè. Arè pamolè kadâ' rè, Kang. Gellas nèka marè èberri'in bujâ saperghem ghi' bhuru. Pas èsoro ènom, pan marè ènom pas ètanya'aghi bi' kiyaèna, "Cong, dâ' remma rassana, Cong?" Èjâwâb bi' santrèna, "Alhamdulillah, Kiyaè. Bânnè karo waccèn, paè', Kiyaè." Akhèrra kiyaè, pas dhâbu sanèka, "Coba ngala' bujâ saperghem polè, Cong, sabâ' ka dâlem songay." Ngala' bujâ saperghem polè pas èsabâ' ka dâlem songay. Songay marè èberri'in bujâ saperghem, kiyaè pas ngala' aèngnga sagellas. "Yâ, ènom rèya, Cong." Yâ, ènom bi' santrè. Marè ènom pas ètanya'aghi, "Accèn, Cong?" "Bhunten, Kiyaè." "Mè' lo' accèn jâ' bujâna padâ saperghem, Cong. Arèya èberri'in bujâ saperghem ghi' bhuru. Songay jâ' èberri'in bujâ saperghem. Mè' ta' accèn aèng songay jâ' padâ saperghem bujâna?" Pas ajâwâb santrèna, "Yâ èngghi jâ' songay nèka aèngnga bânnya', Kiyaè. Jâ' la bâddhâna rajâ. Nèka aèngnga dhiddhi' bâddhâna nè'-kènè'. Yâ sè kènè' èghâressa accèn, sè rajâ ta' èghâressa accèn." Kiyaè pas ajâwâb, "Dâ' iyâ rèngnga kalowarga jâ, Cong. Kakè sè sossa bân sè ruwet bânnè marghâ masalah. Tatangghâna kakè andi' masalah kèya. Arapa tatangghâna kakè mè' mèsem, kakè mè' ruwet? Tatangghâna jembhâr, kakè mè' sossa? Bânnè masalah sè maruwet ka kakè. Dâdâna kakè kènè' ghâllu narèma masalah. Dâdâna kakè copè' ghâllu narèma masalah. Mon dâdâ copè', mon dâdâ kènè', Cong, masalah makènèng dhiddhi'. Masakè' ka atèna kakè, ka dâdâna kakè. Kèng mon dâdâ lega, kèng mon dâdâ èparajâ, atè èpalapang, makè masalah rajâ ta' kèra èghâressa. Maka sè kodhu èpabeccè' bânnè masalana. Dâdâna kakè kodhu sabbhâr narèma masalah. Ketahuilah, anakku, orang berkeluarga itu bahagia bukan karena memiliki pasangan yang sempurna, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga dimiliki oleh orang-orang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Paham, Lè'? Lè' Muhlis? Oi, Bâli Alfi. Èngghi, karena mon mangkèn kita èghârâssa nèka, karena mon mangkèn ghi' mantan anyar. Oh, ya Allah, dunia milik kita berdua, Kholil Yasin ngontrak mangkèn nèka. Apa kan èngghi kan? Sènga', pahami. Nanti ini ada rekamannya. Sampeyan nanti akan sampai kepada fase dan apa yang saya bicarakan. Kèngaè sè èkakandhâ ghulâ nèka. Maka ketika dâpa' ka bâkto ka'dinto, sèttong sè èkaparlo. Jhung sabbhârân, sè lakè' jhung sabbhârân, sè binè' jhung sabbhârân, adâ' polè tambâna. Jhung leggâ'ân dâdâ, jhung rajâ'ân atè, jhung sabbhârân. Mon bisa èkasango nèka, sampèyan bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Bahwa keluarga yang sakinah bukan yang tanpa masalah, tetapi yang mengatasi masalah tanpa masalah. Mè' pegadaian mon dâ' iyâ nè. Korang 5 menit. Èdhântè'a. Siap adhântè' kol 12. Siap ta' molè kol 12. Siap toju' sampè' kol 12. Siap adhântè' kol 12. Dhântè' kol 12 kok molèya kaadâ'. Pon, bâdâ sèttong, napa ghi' buru martong, Lè'? Apa? Sabbhâr. Iyâ, jâ-kajâ. Sabbhâr, sè nyamè sabbhâr jâ kajâ, Lè'. Kèngaè nèka, tong nèka, kèngaè sampèyan. Nomer duwâ', ghi' buru sè nomer sèttong ghulâ madâpa' dhâbuna Allah, "Fa in karihtumuhunna." Sahabat Ibnu Abbas pas ajhellassaghi, "Fasbiru." Ketika bâdâ tèngka sè ta' cocok, ketika bâdâ tèngka sè ta' sesuai kalabân arebbhâ sampèyan, maka jhung sabbhârân. Karna ta' kèra cocok kabbhi, adâ' sè cocok. Wo, dimma nemmo orèng cocok, Ka'? Adâ' sè bâdâ kèng ècok-cocokkaghi. Sè bâdâ kèng èjâ-kajâ. Sampèyan kabbhi nèka laghi binè, dimma bâdâ sè cocok bân lakèna? Dimma orèng lakè' cocok bân binèna? Ta' kèng ècok-cocokkaghi, ta' ènggi, Ka'? Ta' kèng èjâ-kajâ, ta' ènggi, Ka'? Iyâ, ènggi, Lè'. Rèng bânnya', Lè'. Arè pangalaman kabbhi, Lè'. Bâ ghulâ padâ mantan anyar ghulâ, kèng satengnga alpo. Arapa, Bu? Ara, makè andi' ana' duwâ' jâ ghi' saddheng ko'. Bâ makè ghi' lo andi' ana' mon la moppok. Oh, mon ta' parcajâ, mayu. Pola bâdâ. Jhândhâ èko. Enten. Mellè labu èsabâ' ka Honda. Mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Kaulâ ambu sè nyarè jhândhâ. Mon bâdâ mènta sè paraban. Enten, saya, kaulâ nèka tiba setia, Bu. Kaulâ nèka sering acarèta man-kamman. Kaulâ nèka lambâ'. Kaulâ nèka narangè malarat, Ka'. Eppa' kaulâ mèskèn, embu' kaulâ mèskèn. Malarat ta' andi' ponapa. Kaulâ lambâ' ghi' malarat para rabu sè abinè, rèng binè' nèka nem orèng. Sè èpènta mènggi sèttong mè' bâdâ endâ'. Nem orèng. Bâru sèttong mangkèn ngara teppa' ka sè mabu' sè pandâ' ka kaulâ. Bâ' nem orèng tadâ' ghellem ka kaulâ. Kabbhi nèka jâwâbbhâ padâ, "Mohon maaf, Mas, kau terlalu tampan untukku." Bâdâ sè ngoca', "Enggak, Mas, kau terlalu baik untukku." Bi' kaulâ jâwâb, "Loh, aku bisa nyopet loh, Dek." Lha, mon karo bhâghus ghâllu kan bisa èpajhubâ'ân kaulâ nè. Nem orèng para rabu, nem orèng tadâ' endâ', bâru sèttong sè endâ' nèka lho. Kaulâ ghi' malarat. Empèyan onèng ghi. Kaulâ nèka ghi' malarat lambâ' sè ngakana tang taotang, roma kaulâ ngampong. Mangkèn, alhamdulillah, kaulâ ta' rang-korang. Roma lebbi dâri sèttong kaulâ mangkèn. Mobil lebbi dâri sèttong, kok ta' èkabâlâ'â. Alhamdulillah, mon karo sè èkakana mangkèn napa-napa polè sè èkakan dhibi'. Alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah. Santrè jâtèm 100 è compo' nèka, alhamdulillah, mangkèn cokop sè èdhâ'âr bân jâtèm bhâreng. Enten, mangkèn kaulâ sè kaonjhângan ka Jember ka Banyuwangi. Molaè èpatabârin kaulâ, "Kèyaè, pola kasokan abinè polè, Kèyaè, ma'lè ta' so-lesso molaè ka Madhurâ." Dan kaulâ bânnè kèng ta' terro abinè polè, jhâ' kaulâ normal. Kèng kaulâ sè abinèya polè, enga' kalambâ' ketika rèng binè' tadâ' endâ', sèttong rèng binè' sè abhâreng kaulâ molaè ghi' malarat. Kapan mangkèn bi' Allah kaulâ èpaghâmpang pas kaulâ abinèya polè, tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Emang kamu kira aku laki-laki murahan? Lambâ' para rabu. Dan Bhunten kaulâ sè abinè, haram nemmo orèng tadâ' ghellem, kabbhi tadâ' endâ'. Sapa jhâ' ollè lèsènan orèng malarat, iyâ la nga' nèka kaulâ mè' endâ'. 2019 molaè ceramah, 2019 molaè maso' YouTube. Mangkèn alhamdulillah kaulâ, tantos binè' ma' ta' rang-korang, alhamdulillah. Kapan mangkèn kaulâ la molaè maso' YouTube, sè èdhâ'âr la ta' malarat, mobil la èngghi bâdâ pon, roma lebbi dâri tello', alhamdulillah. Pan mangkèn rèng binè' lambâ' sè lo' endâ', pas nelpon dhi' bâri'. Pas siap dhâddhi merduwâ'â. Èkoca' bi' kaulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Opo sakè' ongghu, kok. Ghi lambâ' sakè', mangkèn la ta' wet-ruwet. Dhâddhi, perhatikan, Lè'. Èdingngaghi. Nomer sèttong napa, Lè'? Sabbhâr. Napa sè nyamaè sabbhâr? Jhâ-kajhâ. Ta' nyaman? Coba nyaman èko. Jhâ-kajhâ. Paham? Sabbhâri ghibâ jhâ-kajhâ. Nèka, tung. Nomer dua, nomer dua. Nè, terakhir, pas marè. Nomer dua, Lè', perhatikan. Dan kaulâ madhâpa' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer dua, èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar." Jhâ' ghâmpang bâji' rèng lakè' ka rèng binè', jhâ' ghâmpang peggel rèng binè' ka rèng lakè', in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar. Mon bâdâ sèttong tèngka sè ta' èkacocoki, jhâ' jhâlin sèttong sè ta' èkacocoki, coba tèmbhâng kalabân tèngka sè laèn, ghu ta' bânnya'an sè èkacocoki bân sè ta' cocok. Mon bâdâ sala sakalèyan, jhâ' tèngghu salana, coba bitong bân bhendherra, ta' kèra bânnya'an salana pagghun bânnya'an bhendherra. Ta' kèra bânnya'an kalèrona pagghun bânnya'an teppa'na. Masa' 2 taon nèser, 2 taon arabât, 2 taon teppa' sala sakalèyan pas èterraghi ka tongghâlla, kan ta' nèmbhâng nyamana nèka. Jelas? Torè, kaulâ tanya, rèng binè' alabân ka rèng lakè', sala napa bhendher? Rèng binè' alabân ka rèng lakè', naraka napa ta' naraka? Kèng, mon bâdâ rèng binè' alabân ka rèng lakè', jhâ' coma tèngghu labânna. Mon ètèngghu labânna, sè lakè' bhâkal kè' atè. Dhâddhi, mon sè lakè' cara pandangnya, "Nè' binè' alabân ka rèng lakè', pèppan ta' kaè korang ajhâr ongghu ahli," nèka sakè' atè mon sanèka. Maka ca'èpon syariat, ketika bâdâ rèng binè' alabân ka rèng lakè', alabân nèka pagghun sala, alabân nèka pagghun dhusa. Kèng rèng lakè' carana anilai bânnè sanèka. Tapè, carana anilai sè teppa' sanèka, "Tang binè' alabân ka engko'." Sala, jhâ' rèng alabân. Kèng salana coma sèttong alabân. Bhendherra tang binè'. Atana', bâ-kombâ, ara-kora, asapowan, ajâgâ roma, aladhin lakè, bâdâ sè aladhin ana', ngandung, rembi', nyosowè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, pas nyosowè polè, pas nyosowè polè. Kan nyosowè polè, ro. Pas ghi' nyosowè polè. Kan, iyâ kan nyosowè ana' lo' sakalèyan, Bu. Ngopa'en nèko. Palang bibbi' rè. Torè, torè. Sè binè' sala, alabân kan ghi? Tapè kan salana nèng sèttong, para rabu. Sementara bhâghussa sè binè' nèka 10. Masa' gara-gara jhubâ' sakalèyan kabhâghusân sè 10 pas tadâ' artèna sama sakalè? Ca'èpon orèng, kamma ghellâ' kanto? Ca'èpon orèng poco'an, jhâ' sampè' gara-gara ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk, jhâ' sampè' gara-gara sèttong kasala'an kabhâghusân nya'-bânnya' pas adâ' arghâna sama sakalè. Maka motor akalè Mukhlis, ketika sala sè binè', jhâ' coma tèngghu sala sè sèttong, bhândhing bân bhâghussa nya'-bânnya', ta' kèra bânnya'an salana binèna sampèyan pagghun bânnya'an bhâghussa bân bhendherra. Ko ta' la leddu' bhendherra jâ. Paham, paham, Lè' Mukhlis? Sabhâligghâ, Lè' Alfi, ketika lakèna sampèyan sè sala ghu'-lagghu', Lè', maka jhâ' nilai salana tho bi' sampèyan. Rèng lakè' nèka makè ta' ngandung, makè ta' rembi', makè ta' nyosowè. Rèng lakè' nèka ngangghuy èlmona kocèng, ca'èpon rèng Madhurâ, bângal patè tako' lapar. Bânnya' rèng lakè' alako ka Malaysia, ghâgghâr dâri lantai lèma', molaè mayyidda dâ' ka Jember. Demi sèra, tako' binè lapar, tako' binè ta' padâ bân tatangghâ, tako' binè ta' ngangghuy, nyabâ èkorbhânnaghi, Ka'. Bânnya' rèng lakè' alako tè'i ka Pangkal Pinang, èghâghâri tana molè janazana ka kanto. Bâdâ rèng lakè' alako majâng ka tengnga tasè', kapalla abâlik, mayyiddhâ ta' molè, karo molè nyamana tho'. Sè bâdâ è kanto sè ta' alako kalowar, sè ta' alako ka jhâuna, ta' alako ka Malaysia. Lakèna sampèyan sè è kanto nèka, Bu', mangkat ghi' lagghu molè lem-malem, ta' to panas, ta' to ojhân, tengngana dâgâ bilu', ghârighi'eng dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhâri sala alako lakèna sampèyan, ta' ètemmo sè kemma sè thèk-kenthèk, la pas jâ-rajâ kabbhi. Mangkana ketika sala rèng lakè', jhâ' coma tèngghu salana, tèmbhâng bân bhâghussa lakèna sampèyan ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhendherra. Jhughân sabhâligghâ, ketika orèng binè' sè sala, jhâ' tèngghu salana malolo. Mon èbhândhing bân bhendherra ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an teppa'na. Paham? Lè', bhender? Paham, ghi? Bâdâ bârâmpa? Dua. Nomer sèttong, sabbhâr. Nomer dua, jhâ' ngajhâ ko'. Ajhâ marettong jhâ', Bu'. Sabbhâr, sè koca' sabbhâr jhâ' ngajhâ. Nomer sèttong apa, Lè'? Sabbhâr, sè koca' sabbhâr jhâ' ngajhâ. Sè nomer dua apa, Lè'? Hah, apa? Ketika bâdâ sala, jhâ' coma tèngghu salana, tapè bhândhingngaghi bân beccè'èng. Artèna, arapa, Bi'? Hah? Yâ dinah arapa, jhâ' la kata' kèng nyarè lobâng ajâ. Bâh, yâ nyarè lobângnga kata' maksoddhâ. Yâ dâ' emma' ajâ. Ajiyâ jhâ' mon kakè pas dâ' iyâ, Bu'. Èngghi torot dhigghâl, yâ la kèng ta' kèng entara ka lobâng ajâ la torot. Aduh, kok teppa' karè ngapa dinna' rè, Ka'? Nomer dua, Lè' Muhlis, Lè' Alfi. Sè nomer dua, papènter nèmbhâng. Nomer sèttong sabbhâr, nomer dua papènter nèmbhâng. Dhâddhi mon binèna sampèyan sala, dhuli nyarèyaghi tèmbhângan bi' sampèyan, ghi. Dhuli tèmbhângngaghi. Juwâl, ko'. Papènter nèmbhâng, jhâ' coma tèngghu salana, tèmbhâng bân beccè'èng, ta' kèra bânnya'an kalèrona, pagghun bânnya'an bhâghussa binèna sampèyan. Sabhâligghâ, Lè' Alfi, ketika Lè' Muhlis sè sala, ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an beccè'èng. Mon bisa nèmbhâng, insyaallah ta' sakè' atè, insyaallah ta' pang-ghâmpang kecewa sampèyan. Jelas, jelas, sih? Mandhâr sè duwâ' nèka èkènga' Nabbhi mantan, mandhâr èamallaghi. Nah, mon duwâ' nèka èamallaghi, insyaallah dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Makè Kholil Yasin bânnè ta' atokar bân binèna, Bu', padâ atokar. Kèng ghulâ ketika atokar bân nè'-binè', ketika ngoca'a kasar, la bâdâ è bibir, burung ghulâ sè ngoca'a, Ka', enga' ka nè'-binè' ketika rembi' ajjhân ana' dân ghulâ, ta' dhâddhi sè ngoca'a ghulâ. Enga' ka nè'-binè' ketika èmasakè', tarik napas. Keluarkan, sudah ya. Dhâddhi ghulâ makè peggel terros sè ngoca', la bâdâ è bibir sè èkoca'aghina. Ta' dhâddhi sè èkoca'aghina, Ka'. Enga' ka nè'-binè' parjuwanganna ketika ngandung 9 bulân malarat èkadhibi'i. Ketika rembi' antarana odi' bân matè, nyosowè ana' 2 taon èkadhibi'i. Aduh, ta' kowat ghulâ karè, Ka'. Apa ana' nyoso, pang nyoso kèya dâ' remma kakè jâ, Bi'? Hah? Bu Tosari? Tosani? Bu Suni? Bu Suri? Bu Sudi? Oh, kakè Bu Di. Wah, èkèng Bu Sudi bâghellâ' pakè. Cako, Pak. Ta' lako ngoca' Kholil Yasin polè. Bu Sudi jhâ' bâghintar, jhâ'. Oh, enggak, Bu. Berarti nyarè korbina jâ bânnè. Rèken ko' nyangghep korbina kata' dâ' iyâ. Allah. Saomor-omor pangajiân bâru' satèya ko' ibu dâ' iyâ, Ka'. Bokong ghulâ ghu' mon ngonjhâng polè dinna' haram ta' entara kèya ko'. Arè kèng ngoddhi sakalèyan, dâ'-adâ' bhendhin budina ko' lal. On, sanaos sampèyan ghâjâ' dâr bâdâ manfaat, Lè', ghi. Sanaos sampèyan ghâjâ', kènga'è, Lè', kènga'è. Sè bâdâ Pa' dân ghulâ kèngèng bi' sampèyan. Insyaallah. Dân ghulâ sampè' mangkèn. Dân ghulâ akabin lè 10 taon para rabu. Dân ghulâ coba latihan ngamallaghi sè duwâ'. Dân ghulâ jân mangkèn jân senneng, Lè'. Èngghi. Jân bhunga. Dhâddhi jân abit bânnè jân tobuk. Jân senneng. Ongghuwân. Sampè' ghulâ pan ka-kaman ka Jember video callan biyasa. Arèya car-pacaran ghulâ. Ongghuwân. Dhâddhi, jâgâ nèka. Dân ghulâ mangkèn lè 10 taon. Tahadus binè', alhamdulillah, jân senneng. Ghulâ compo' nèka biyasa, bânnè-binè' aghâjâ' sanèka. Èngghi, kan tor kadhâng ghellâ' non, tor kadhâng orèng akabin nèka jân abit kan jân jhâu biyasa, jân ta' kan. Ghulâ jân aghâjâ' mangkèn, jân biyasa neng wâ'-duwâ'ân aghâjâ'. Artèna, sampèyan nèka sè penting duwâ' nèka tegghu' ketika bâdâ masalah, jhâ' terlalu sabâ' ka atè, ma' lè sampèyan ta' dhâddhi panyakèt. Ketika bâdâ ponapa sabbhâr, insyaallah bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kasennengngan kasaèan. Jârèya èamallaghi, nah. Bân torè du'aaghi, sè kaduwâ tor dhuli andi' ana' bân katoronan. Amin. Lè' Alfi mandhâr bânnya'a ana'na. Amin. Lè' Alfi bân taon mandhâr rembi'â. Amin. Bi, Bi, marè ghi-dhingghi, Bi. Ta' mangkèn jhâ' lambâ' adâ' kabè, Bi. Ghulâ mangghi è Afrika nèka rèng binè' andi' ana' 46. Nèka dinobatkan perempuan tersubur di dunia. Dinah mèkkèrè bi' bân taon kor lahèrra ghâmpang, ana'na sehat, embu'na salamet. Mon pas sambi' 46, Bi, ghulâ yakin ta' ghi-najjhen. Asim bângal to, Hasyim dâ' langsung ghulâ luar. Pon, Bapak Ibu hadirin, è Bhângkalan nèka bâdâ sèttong, pon, marè mantan nèka. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong tempat tadâ' masjiddhâ. Dân ghulâ ngatèla' pokol 11 orèng ajum'at, po-seppo kassa', jhâu adhârât. Dân ghulâ berencana abângon masjid è tempat ka'dinto para rabu. Tana lastarè siapaghi, bahan ampon èpadâteng, bahkan ampon èmolaè kèngèng 10 arè. Cuman karena pembangunan ka'dinto tanto parlo biaya bânnya', manabi ajunan ta' berrâ' ghulâ terro majhâlâna kardus mangkèn, pola bâdâ kasokan masang nyombhâng dâ' ka masjid nèka èngghi. Nyo'on tolong ghulâ dâ' panitia untuk majhâlân kardus, sè kasokan nyombhâng, tèghâl ta' osa nyombhâng nya'-bânnya', 2.000 saos. Mon obângnga 5.000, sosok 3.000 marèn. Ngèrèng. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu, sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu. Sallallahu alaihi. Binè'an, plastik pajhâlân ta' napa, Bu? Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka ya karimal walidaini, hauduka safil wirduna yauman nusyuri. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', bhunten ta' osa, langsung bâddhiyâ plastik saos. Korang lebbina nyo'on sapora, sapora, ta' langkong. Bu Sudi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.